Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anyamata, mtsogoleri wanu mmodzi, mtsogoleri wanu ndani? Ndilipo bwana. Bwana nilipo. Bwana nilipo. Salamu jangu na salamu. Salamu. 35, eh? Mtolilo. Mpaka mtolilo. One thousand, eh? Thousand, eh? Ai, makamera iya. Makamera iya, makamera iya, makamera iya. Sasa ni mwana uyakulirayo. Sanga palipo wambiri. Apana mawete. Iya, apa ika 8,000. Sali 8,000. Ake bwana. Iya, ika 8,000. Sangeni. Ya sina kwani bwana, sina kwani ya. Sina kwani. Tuna mjini kulemera yana manja kwa manenda. Eh bwana. Bonongwe. Apa 200. Passa 1,000, 1,000 ina yana. Makamera sinifuna ngo makamera. Vice President, Abazikulira. Dr. Manga. Sina bonunga kwambiri. Mutenge uko. Napenda sana. Yuko. Yuko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.